Dúir survey atá foiltethe ag an roinnideachas agus óige im léana, bhuail le 30 bhancéad de héismothirí go náisiúnta a páistí a dheola chuig scoil an bhfuil an Gaeilge mar theanga teagas na scoile. Faoi láthair tá 2,900 bunscoil as muid an Gaelteacht den éireann, ach níl ach 150 den scoilní sin ag feidhmiú tríomhán na Gaeilge. Thóg muid cuairt ar GAELSCOIL NA Laochra i mBiorra cúntaí Uíbh Fháilí chun leabhart le Niamh Uí Chléirigh an príomhoide sa scoil faoin tóir atá ar an ngaeloideachas las muid an Gaelteacht, agus na buntáistí agus an dúsláán a bhaineann leis. Faoi láthair tá trí GAELSCOIL ina Fháile, GAELSCOIL ndoirse, GAELSCOIL an aghaidh tuladh fór, agus GAELSCOIL na Laochra anseo mBiorra. Tá sé soléir ón Rúlúcháin i ngach scoil chontae go bhfuil éileamh ann. Tá níorí gaeilge an chumá, tá níoire gaeilge an tuladh fór ann, agus tá níní beaga anseo mBiorra freisin. Tá ansim ag tuismitheoirí na páistí a seoladh ar GAELSCOIL. Ní chreideann siad an dul chun cinn a déanann na páistí leis an Gaeilge go háirithe ní na hóiseacha. Tagann siad arás a bhaile trí seachtain, ceir seachtain, tá ranta acu, tá amhrán acu, tá siad ag córamh, tá siad ag déanamh córá, beaga gaeilge, agus ag suagra lena bréagán féin, tá siad ag úsáid na focail Gaeilge do gachradan sin. Tagann an Gaeilge hocu go han topic. So cluis mé sin go minic tá mé tréimhse bheith ag múnas na bhunrangana le ceirh lína nús agus sin an rud is mú ní chreideann na tuismitheoirí cé go topic agus go bhfuil míon siad an Gaeilge go nádúirtha. So níl éon gaelcholáiste i gúntaí Fháile áfach mar dúirtú is ceann na hinchúnta de gan éon gaelcholáiste agus is mór an trua é sin. Uaireanta ceapan daoine is mí bhuntáiste é sin le ag tuismitheoirí ach sílam féin is bágan na páistí seo le buntáiste anmhór. Bíonn an daratanga acu agus inis leis an curriculum nó beag an tríotanga acu agus iad ag fágal na bunscoile. Bíonn dúsláán ann le ag an ideachas trí Gaeilge, níl le méid sin acanaí amachchan sin agus atá ag scoilení béarla, so mar sin tá ar na múntrí a lán acanaí a dhéanamh iad féin, nó iad a lorug ó múntrí eile agus agriochtaí eile, tá an tálinn go bhfuil agriochtaí ar nós cág agus atá an cabhrach don na gaelscoileanna sa tír agus caríonn siad go mór acanaí a chur ar fáil. So sin is tógtha rud a bháin a churann isteach ar an bhólam ach thoiríonn muid é. Nar a thosa gaelscoileanna ar dús bhí sais mion difriúil go raibh sé beidir meán achmach agus mar sin de ach tá sin tar éis athú go thomláin inis. Tá páistí ó gach cúla a raslíonn anseo thuganna ar GAELSCOIL NA Laochra, tá fáilte ribh gach páiste, ribh gach cúlra, gach creidimh, gach sais baile, gach chláán, agus tá na dóirse oscailte agus fáilteú ribh gach páiste agus gach chláán agus tá sin soléir in beagnach gach gaelscoil sa tír.